Good morning. Na zingpha uh hia? A pai baihte pen Topa'n thupha pia baih ngiat ta hen. Damdam hong paite zong damdam in pia ta hen la. A lap lote zong bel pia dah kei ta hen. Tuni cidam takin hong kha, i biak Pasian in minthanna ngah ta hen uh. Minute 3 bang kisam lai, nai 9 sat nai lo, ahi hangin ah, thupha pen ngah lah leng hoih zaw maw. Inn ah zong Lai Siangtho sim man lo hi ciang, biakinn ah Lai Siangtho sim ding a, hong paite zong Topa'n thupha pia ta hen uh. Online pan hong ente zong, online pan a nasem kawm, sushi zial kawm a hong ngaite zong thupha pia ta hen uh. Hi teng a, mi hi, a mi kudai a tung a hong ngaite zong thupha pia ta hen uh. Amen. I lunggulhna bang ciat in Topa'n thupha hong pia ding hi ci-in a um ni. Tuni bang kei bang lap lo e. Zingsang nai 5 le lang ka thawh hi lai ve. Tua pen exercise bawl man, an huan man, tuni sun siah ding khempeuh tun man. Siapa zong exercise bawlsak man lai. Tua pen tuni lap lo sese. Ka thangpai liang ve. Mi e on kuante zong nai 4 nai 5 tho buang hi ven cia maw. Tua pen tuni hong pai baihte pen Topa Pasian in ah zan nitak pan peuh a kigingsa vive hi ve. Aw, zingtung khawng a pai ning ci bialbualte hi lo a. Zan nitak pek a pai ding a a khikhensetsate maw. Amen. Ei na. Ci i laplap theihna hangpi khat zong pen i puansilh ding mahmah telkhol lo i ciang, zingsang ciang a zit kikilh zo lo. I zit kikilh zo a na phel tawm lai. Tuate zong pen i buaina khat. Zan nitak a kithuak ta le tu zingsang ciang na thau man ciang cih khawng zong om e maw. Tua i numeite bang pen nitak a i kisin khol hang zingsang ciang na kituak nawn lo thei cih khawng zong om e. Tua i ciang a, a tamzaw pen pat thaming hi leng pen ol ziau maw. Khau tawh khih ziauziau leng tua pen ol pen maw. Hi hangin ah, na khempeuh pen hi sitset ding ci sin maw. Hi sitset ding ci ne. Tua pen i khensatna tawh kisai maw. Hi sitset ding a kiging ding e maw. Tua hi leh, a hi sitset nuamte hi sitset mah nungta ding hi ziau le. A palh nia nuam nuamte zong palh nia nuam a nungta ding hi ziau le. Tua hi ciang a i khensat bangbang a Pasian in ah thupha hong pia hi ci-in ah um hang. Tua ciangin ah, i tate khawng zong, tu-in ah, i America i tun ciang a, tua pen ciangsa tentan hi nai lo e maw. America tun ciang i tate Zopau mahmah hi se, thei lo ci den kei. Ei mah i hilh kei lopi bang. I hilh kei lopi bang. Maw, tun bang, ken pawlkhatte bang za ka ve. Pate khawng, daddy ci sa duaiduai. Wa, Zopau hilh ve, wa. Wa, pa ci haksa lopi. Daddy sang pa ol zaw lai. Pen hilh nuam mahmah lo in ah. Ci sa daidai, ci sa daidai, kei bel bel. Ka gil lo thang suah zal ding. Mami khong ci, sang pan a thei lo di lel le ciang a, inn pan a limtak hilh ding ei pau maw. Hei bang ka tate, Kawl pau, pau nuam lua ka sa. No Kawlte maw, ci pahpah. No Kawlte maw, ci pahpah leng. Tua, no Kawlte maw ka cih ciang a, ang ia, Zopau pau le ka deih man ni ciang a maw. Tua dan khong. Tua dan a, tua i kei le no, ei mah thuah di bang. Dang ciang i paupihte tel nawn kei, thu hilh thei nawn kei leng maw. Amau hong nuihsan di ziau ve. Thu Mangpau hilh in na heh mahmah hang amau a ding nuihzah huai di hi lel maw. Tua i ciang a, Zopau a, limtak a, nu, pa, pi, pu, cihte, siate, cih khong. Limtak a hilh sitset leng. Ei a ding mah hi, tua banah, tun a za dingte om lo zia le ciang tua zah ci phot ni. Ci ni na. Koi le, nai cing ta, i ciangin a maw. Tuni i sin ding lai, kong tel pen, tuni ni khat bek hilh ding mah hi zial in a. Lai Siangtho zong kei deihna mun pana sim nuam i cianga maw, hih tengah atsa kong puah maw, pawlkhatte pen 77 pana hoih, pawlkhatte pen TD, Tedim Bible pan hoih a cianga, tuate naupang zong khat le nih om i cianga, amau zong hong pai baih thaman om tuam le cih dana maw. Koi le, tuni pen lungtang hong khelsak Pasian cih thu maw. I lungtang, i lungsim, i lungtang ci dia, i lungsim maw, hong khelsak Pasian, heart transformed by God a cih khat. Tua tawh kisai in ah tuni hih leng ut e. Tua in ah hong pai baihte beh a pat pan a tawp dong tel ding e. Tun den kong ciang hong tungte a tawpna nungah, a tawpna bang ciamteh ding ci khat maw, a tawpna bek ci ciamteh e maw. Tua in ah heart transformed by God a cianga, i lungtang, i lungsim hong khelsak Pasian. Lungtang sang lungsim hi le hoih zaw mate. Hihte zong keimah a tawmtawm i cianga puah zel, puah zel. Ezekiel 36, 26 pan 27na maw, damtakin a sim ni maw, khat, nih, thum. Note tungah lungtang thak le kha thak kong guan dinga, na suang lungtang uh hong lahkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima kha kong guan dinga, note sungah kong piah ka thukhamte le ka thupiahte limtakin kong zuisak ding hi. Maw, no le no hanciamin zui un ci lo, bangci a le kong zuisak ding. Aman hong huh ding, hong tawsawn ding suah ve. Na ci uh hia? Khatvei, khatvei, khatvei mah sim, a kipat pan sim leuleu ni, limtakin ah ngaihsun ni e, khat, nih, thum. Note sungah lungtang thak le kha thak kong guan dinga, na suang lungtang uh hong lahkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima kha kong guan dinga, note tungah kong piah ka thukhamte le ka thupiahte limtakin kong zuisak ding hi, ci a ve. Zolai khempeuh ah mihing lungtang ci ngiat maw. Tua mihing lungtang pua lote mahmah leitung a kihta uh hi pen maw. Mihing lungtang a nuai-a Mangpau in ah maw, naute tel theih nadingin ah, khat, nih, thum. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Tua in ah hih pen a thukhamte paikhia ding zong ci tuan lo. I lungsim sungah a thukhamte i zuih theih nading hong, a sungah kha thak, kha thak khat hong guan ding maw. Ina tukum a bei ding hi ta. Tuni tawpna hi ciangin ah, tukum a tawpna, kum thak ah i ken nawn loh ding bang hiam cih leh tuni ka deih mahmah pen suang lungtangte keng nawn lo ding. Maw, suang lungtang a cih cianga, a nuai-a ken study ka bawl cianga, ka hih cianga, koi, Mangpau zongin ah en suk phot ding e, maw, tua hi leh tawm khat kitel zaw ding e, maw, heart of stone mean a cih pen. A kingah lai, a kingah thei ta ia. Ei, tua sim ning maw. Heart of stone mean someone who seems emotionally cold, unfeeling or unmoved by others' pain, ci maw. Tua cianga, tua ciangciang hi phot ni. Suang lungtang a cih cianga ci. Emotion, khansa cetmel nei lo maw. Excitement lo. Thusia zong awlmawh lo. Thupha zong awlmawh lo. Min amen ci ta le la, cil amen le ci lo. Maw, mi excite mahmah ta le la, Merry Christmas ci khong awng ta le la, awng se lo. Amah emotion, maw, who seem emotionally cold, unfeeling ci. Maw, a ci nuam lo hi lo in, a lungsim nuam lo. A lungsim mahmah dam lo a cihna. Maw, lungsim mahmah dam lo, or unmoved by others' pain. Mi khat na sa mahmah a kah velvel khawng a za hanga, awlmawh mawh lo, mawh lo, awlmawh se lo. Maw, i gam khawng a mi kithat ziahziah i khawng ci hang la, awlmawh se lo, ka za hi le ci lo, thu ka ngen ding hi la ci se lo. Cih mahmah om lo. Tuate pen suang lungtang kici. I tel theina? Khansa ciah zong nei mel lo maw. A si le hi lo, a hing le hi lo dan khat a om. Tua hi ciangah Zolai ah a man mahmah pen, suang lungtang kong lahkhiatsak dinga mihing lungtang ci maw. Ci maw le mihing lungtang. Mihing lungtang i cih pen a, khat le khat kihehpih theihna lungtang maw. Aw, mite haksatna tua i le, aw, ken zong huh nuam i ngei ci pah cih dan maw. Galtai khawng i le, aw, huh nuam i ngei ci pah. A kei le mi khat mah a kap khat om le bang hia, na haksatna bawi bang ci a ci a hak in a, amah i kha, a lungnopnopna pen dong cih khat. Tuate pen mihing lungtang kici ahi. I, maw, tua ciangah a nuai-ah don't a ci pan sim ni. Don't show sympathy or compassion, holding on to many hurts, struggling to let go of past wrong, carrying emotion with all bitterness or unforgiveness. Ci zen nai ve. Suang lungtang a cih pen khauh mahmah ve. Tua ciang i mawhmaisak lohna zong khat vei hi lo. I neu a kipan khol, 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 khol i ciangah sak tetek, sak tetek, sak tetek in tuna suang tum banga sak a cihnopna. Maw, tua na i tengah bang ci a? Don't show sympathy, hehpihna mahmah lah vet lo. Maw, compassion ci ciangah, hehpih huai zong sa beek lo hi lai maw. Holding on to many hurts ci ciangah, a liamna ci ciangah a hehna hi ve, tua pan tua hong ci vial, tua nun tua hong ci vial, ci a teng khol, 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 khol maw. Tampi tak khol ci. Struggling to let go of past wrong. A beisa hunte peuhmah paikhiasak lo, khol, khol in a, tui bang hi leh uih kei dan ahi ve maw. Tua pen tui hi lo lai, suang ci lai lai maw. Suang bekbek khol, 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 khol in a sak lo ta maw. Ciangah, bitterness ci ciangah kha ti cin maw. Kha lela, hua pa mu le zong a heh suak, hia pa mu le zong a heh suak, hua lam nga le zong a heh suak. Maw, biakinn sungah kilem khat zong nei lo. Ei, hih teng a te kong cihna hi lo ei maw. Online a te cihna. Hih lamah khat noset ding hi leh ut lo. Ai ciangah hua lam pai, hua lam mu leuleu khat na mu leuleu cih dante. Maw, tapidaw hi na, piangthak hi na, vantung tung ding ci napi na, tua teng tawh kidim mi pawlkhatte a dinga a genna maw, the unforgiveness, khonlotna om thei lo maw. Tua ciang a nuai-a, Mangpau in zong en leu ni, ni ai le a nuai-a, a fresh heart ci. Mangpau, Mangkangte na bel, mihing lungtang ci lela lo in a bang ci a, sa lungtang ci. Suang hi nawn lo tun sa laihsak maw. Sa lungtang. Nim za deuh lo dia bawngsa kong hi le dang maw. Frozen hi lo. Okay, sim ni a. A fresh heart refer to a heart that is soft ci ciangah nip maw. Tua ciang open ci ciangah kihong, lungsim kihong, compassionate, hehpihna lungsim nei, willing to feel, oh, khansa chet nei zaw deuh. Tua ciang forgive ci ciang bang hia, maisak maw. Tua ciang and be changed ci ciangah kikhelnopna lungsim nei. Sa lungtang, suang pana sa khel maw. Zopau a bel mihing ci ve vai ciangah mihing lungtang zong a sia om lailai maw. Mihing lungtang zong a hoih om. Ahi hangin a, sa lungtang a cih pen ci, i tengah maw. Tua in a nip zaw deuh maw. Open ci ciangah kihong, kihong. Mi khat in thu gen leh, oh, hi mah e, ci thei. Mi pawlkhatte bel unteachable person kici. Kihilh thei vet lo. Hilh zaw a om lo. Hilh leng heh semsem, hai semsem. Mihaite hilh lehte hong mudah ding a, mipilte hilh leng pil lawh ding hi ci ziau bek e ve. Tua ciang a hai ut maw, a pil ut? Tua hi ciang a kihilhna mang ziauziau ding. Amen. Tua ciang a heart of flesh a cihna en leuleu ni. A heart of flesh mean a heart that is alive, responsive and tender. Alive a cih ciang a nungta, suang pen nungta lo hi ven maw. A hiang sa pen nungta, muat thei. A hiang suangtum pen muat cih bang om thei lo maw. Tua hi na, a lungsim hoih, a kihong. Tua ciangin a soft a cih ciang a nip maw, lungsim nip, lungsim sah velval lo. Mi khat tua ci kei o maw ci na i gen leh, aw le ci ziau. Ciang a i tate zong kibang lo ve, stubborn a cih. Hih mahmah zong hilh thaw a pang lo ta zong kinei maw. Hih mahmah lo heh le leituan mangin lei khong a deng gawp thei naupang zong na mu ngei uh hia? Leituan, leituan in a khat vei tuan. Ciang a pa na ei ci. Ciang a thum vei bang a tuat le innkuan a kibuai ta cih khawng zong om maw. Tuate pen suang lungtang pan a sa lungtang in a note kong heisak ding hi ci maw. 27na, that mean a cihna pan sim ni maw. That mean God gives His own Spirit to guide, strengthen and transform a person from the inside out, not by force, but by inner change. The Spirit help people not just know what is right, but actually do it. Mangpau a hih bang a gen leng maw, siang e maw. Ei pau a gen ciang a, koici dan e awk luapluap ei ciang a tua hi. Ina, sa lungtang a cih a khiatna le bang hia, hih teng a, 27 ka cihna pen, and I will put my Spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my law a cih pen maw. Note sungah keima kha kong guan ding a, note tungah kong piak ka thukhamte tawh le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi ci maw. Zuisak ding ci maw le. I zui nop nading a hong koih ding a cih ciang a ci maw, Kha Siangtho in ei hong lamlah ding maw. Maw, hih teng a bang ci a le, 27na, His own Spirit to guide ci. Ei pen hong lamlah ding in na ci, strengthen ci ciang i hih nopna ding a tha hong guan ding. Oh, gentehna bang, tuni bang hi leh Kha Siangtho in a, oh, Lai Siangtho kihilh tangtang e, pai baih vuo, hong ci teh, no bang ci, aw le, ci pah maw. Tua ciang a bang ci, hatna, thahatna hong pia ding, thawh hat, thawh zawhna hong pia pah. Ihmut suak lai, ci nainai lo in a, tho ning ci set in, tho set maw. Tho set in a, kisil pah, pai pah semsem a cihna maw, tua pen Kha Siangtho in a hong huh ding a, transform a person from inside out. Na sung panin a Kha Siangtho in a hih zawh nading tha hong guan ding ci. Ei na, tuni hong guan hia? Hong guan ei ve. No, tho zo hi nuam mai ngei. Oh, hih Lai Siangtho tentan pen za nuam mai ngei ci a nong pai uh ciang tuni no pen suang lungtang pan sa lungtang a kipiang uh hi ta. Amen ci vo. Suang khempeuh tun a paikhia hi ta hi na, bang sa lungtang, a kei le Zopau a bang kici, mihing lungtang nei ta maw. Tua ciang a, a person from the inside out, not by force maw. A da bang hia, hong kinahsawl man hi lo. Na nu in hong phot gawp man a, na puanza tang hong hawhkhiatsak man a hong pai hi lo ci. Na sung pan a utna khat hong paisak maw. Antan thunget khawng zong tua bang mah e, naupangte bang lawp lua i ciang a, nute pai ni, pai ni a ci a, amau sungah Kha Siangtho in na sem e maw. Maw, tua ciang, but in a change maw, a sungah kikhelna om. Tua banah amau pen, oh, hih, an tan thunget khawng hi zong, Bible study khawng pai leng hoih ding hi ci ciang hi lo ci maw. The Spirit help people not just to know what is right. A man ciang thei hi lo, but actual do it, actually do it ci. Maw, hoih a sa ciang hi lo, bangci sem pah ci ve. Maw, hoih ei ci thapai lo, tha ngah ing ei ci thapai lo in a zui. Na ci uh hia? Ei, tua ve, tua ve, a thupi mahmah maw. Tua in a, a nuai-ah Topa Kha in ci, a cih pen sim ni ei. Topa Kha in thuman a thei bek hi loin, sepnopna hong neisak hi. Mihing lungtang i cih pen nungta in hehpihna a nei lungsim hoih ahi hi, ci maw. Tua tawh ei pau ah a khum. Aw, tua in a Topa Kha in a bang hong, theihna ciang i khuak bek hi lo, bang hong guan cia le sepnopna hong guan maw. Aw, Bible study pai leng hoih in ci ei, ci bek lo in a, bang cia, pai mah ning ci pah hi ci maw. Tua pen Kha Siangtho nasepna maw. Mihing lungtang i cih pen bang cia le hehpihna lungtang, mihing lungtang i cih pen nungta maw. Suangtum pen nungta lo maw. Suang lungtang pan mihing. Tua pen khatna maw, tuni i sin ding khatna i tel dia. Tu ciangciang thupha na ngah uh hia? Na pai uh manpha na sa uh hia? Tua i ciangah ei kum thak ah pen suang lungtang pua nawn lo ding in a, a nip lungtang, a hing lungtang, mi khawng a hehpih thei. Aw, mi a tia ni thu ngetsak ni a ci le phun mualmual hi lo a, nget taktak lungtang. Mate, kong gen theih zel bang a, khatvei, ya, i media sumpi in a, Zangkong a thong kitia ding, thu kingetsak ding ci, kingen kei. Amah zong lailal kihawm e. Amah thong kitia ding a, thu ngetsak ding ngai. Aman, zenzen lai zang thong kia cihte, mi mawhte, mi gilote bek hi, ngen mahmah kei ning ci. Ama hong ngen ahi maw, ka phuah tawm hi lo. Tua leh ngen vet lo ci. Tua ciang Zangkong pan antan thung hi, ni 10 khit ciangah amah Malaysia pai. Malaysia kigal et a muhna pan palihte man in thong kia. A tung lo a thong kia i ciangah, Topa Pasian aw, thu, mi mawhte bek thong kia hi ka cih kha hong maisak inla. Tuna Zangkong fulte na thong kiate a ding thu a ngetsak ciangin a, a si peuhpeuh, a lailal ngah peuhpeuh in a, kei a ding zong ngetsak ta hen ci. Tua dan dih ve. Kiphatzahna suang lungtang pana bang lungtang khelsa le sa lungtang. Tua ciang thong kiate a ding, cinate a ding khong, kei ka cina ngei kei e, cih khong om phuauphuau lo ding ina. Ei zong mawh nei lopi mah thong kithei, a kikithei ziau maw. Ahina, tua ciang a dam veva pi mah zong zato kitung vat thei. Na ci uh hia? Ne, tua i cianga mi pen hehpihna lungtang i neih ding maw. Tuate a nihna pai leuleu ding. Jeremiah 31. Oh, tua zong pen a nihna maw. Kei khat nih thum sim ni. Tua ni ciangin amaute in pate lenggah thu a ne uh a, a tate uh a ha a khim hi cih paunak a zang nawn kei ding uh hi. Mi khempeuh in amau mawhna ciat uh hang bekin a si ding uh hi. Lenggah thu a nete ha bek a kim ding hi ci maw. Nidang a hi leh paunak om ci e ve. A pate in a bang ci a, lenggah thuk neng in a, a tate, a ne lopite a ha khim. Maw, Mangpau i lo koi, i tate tel kei kha le i gengen sang. In those day, cim ni le, in those day, they shall say no more, "The fathers have eaten sour grapes and the children teeth are set on edge." Instead, everyone will die for their own sin. Whoever eat our sour grapes, their own teeth will be set on edge. Tua in nidang lai hi leh Israel mite in a paunak ahi ve. A pa in a thuk ne ciang a tate a khim ei ci maw. Ei Zomite zong ci thei mah e maw. A pate mawhna a thuak ei ve le, a pu a pa mawhna tu dong a thuak ei ve le khawng ci ziauziau thei. Ahi hangin hih Lai Siangtho in ah tua ni hun ciang a cih ciangah tuni hun a cihna, hehpihna hun a cihna ei ve. Maw, tua ni hun a cih ciangah ei hun hi ta. Amen. Nidang lai hi leh thukham, thuciam, thukham hun hi na. Ahi hang tu-in hehpihna hun a tun ciang pate in a thu a ne hang a tate khim a cih, ha khim a cih paunak pen bang ci a, kizang nawn lo ding ci. Maw, a kizang nawn kei ding hi, bang hang cih leh a nete ha beh kim ding a, a ne lote ha kim lo ding. Cih ciangah pate mawhna tate tungah a khang a khangin thuak nawn lo ding. Amen ci vo. Amen. Bang hang cih leh hehpihna hun Topa Jesu singlamteh tungah eite ciamsiatna khempeuh Galati a lian 3:13na ah singlamteh tawh a kikhai pen maw, ciamsiatna khempeuh maw, leitungah lot kilawm lo, van tawh le kilawm lo, a laizanga Topa a kikhaina a hang pen Topa Jesu in eite ciamsiatna khempeuh thuah khin zo ahih cianga i pate i mawhna en thuah nawn lo ding. Na ci uh hia? Amen. Tua kei ci hi lo hi maw, Lai Siangtho in ci e. Maw, tua hi cianga nidanga a pu a pate mawhna hangin tuni-in a tate in hih banga thuak hi cihte kimang nawn lo ci e. Kimang lai maw, kimang nawn lo? Khanggui kizom ciamsiatna panin Topa Jesu singlamteh tawh hong honkhia zo maw. Tua hi cianga i pu i pate in sibaih i ciang ei sibaih ding cih bang hi nawn lo ding. Amen. I pu i pate khawng, siapa bang a pa bang pen kum 43 a si. Mate, hi ai ve. Ahi hang ama tungah hih ciamsiatna tung lo in amah tung 70 bang hi ta. Amen. Tua hi cianga launa pan zong Topan hong honkhia hi ve. Sih ding, nat ding, khantom ding launa pan zong Topa Jesu singlamteh tawh hong honkhia zo e. Tua ciangah ka thuak lai ta maw, cihna lungsim nei nawn lo ding a cihnopna hi ve. Maw, tua hi cianga a nuai-ah Mangpau ah tawmkhat gen lai. This verse refers a cih pen sim ni le. Okay. This verse refers to an old proverb in Israel that laments the suffering of children for the sins of their parents. It expressed a belief that one generation's wrongdoing automatically brought punishment on the next. God is announcing a new era in which this proverb will no longer apply. The people believed they were suffering in exile because of their ancestors' sins. Manasseh i mawhna hangin amau pen sal a kipaipih hi ci-a um ahi ve, tua lai hun ah maw. Ina, but, sim ni le, but God promises a shift toward individual responsibility. Each person will answer for their own action, not their parents. Amen ci vo. Amau i action banga amau Pasian in thu khen ding hi beh. Thu khen zakzak zong hi lo. Tawmkhat theisak ding hi ziau lel. Maw, dan pia kei ding cih zong hi lo. Hell khua tung ding zong hi vet lo. Nang tua bang na hih pen hoih lo hi e, ci-a Kha Siangtho hilh hiauhiau ding a ci ve. Hilh hiauhiau ci vo le. Tua pen a ban tel ziau ding hi ziau. Maw. Cia, a nuai-ah, this change is tied to the coming new covenant, Jeremiah, where God restore his people and transform their hearts. Ci maw. Hi pen Jeremiah sung a gen mah bangin mihing i a lungsim pen maw, a lungtang pen khelsak ding hi ci-in Jeremiah sungah ki-at hi ci hi. Amen. Tua in 31 pan 34 ciangah om hi ci hi. Ciangah a neu 31 sim leuleu, en un a cih pen khat, nih, thum. En un, Topa in kong cih in Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate uh Egypt gam pana ka lakkhiat nadingin a khut uh tawh ka kaikhiat khuna ka bawl uh thuciamna tawh kibang lo ding hi. Tua lai-in amaute pasal ka hih hangin ka thuciamna a hong palsat hi, Topa in kong ci hi, ci. Amau pen Israel-te pen a zi a kici. Pasian pen a pasal a a kigen ai ve. Tua hi ciang amau pen ci, amaute in ah, amaute i pasal, kei Pasian hi napi ing ci ai ve. Tua hi ciang a zite in a pasalte thuman nading zong hih teng ah a lim a lah ai ve maw. Tua dan a a lah hi. Ciang a, amaute pasal ka hih hangin ah ka thuciamna hong palsat hi ci, Topa in ci hi ci. Maw, tuate 33, 34 dong sim ni maw. Tua ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Keimah in amaute Pasian ka hi ding a, amaute in keima mite ahi ding uh hi. Aw, tua ciah ve 33na maw. Mangpau hong sim leuleu ni. This is the covenant I will make with the people of Israel after that time, declare the Lord. I will put my law in their mind and write it on their hearts. I will be their God and they will be my people. Ci ve. Amen. Tua in ah, ei le ei hanciam in ah, hanciam in ah hong ci lo, a lungtang sungah kong koihsak ding ci ve. Tu in ah, thuman nopna lungtang pen ei sungah hong koih ding ci. Amen. Tua hih zawh nading a Topa'n hong lamlah dingin ah hong hi zosak ding ci lai ve. Nidang ai le hanciam hih, hanciam hih, zui, aw, zui, cih bekbek. Tu ciang a le hong huh ning ei, huhpa hong pai ta i ciang a hong huh ning ei ci. Ci sin vua, hong huh ning ei, ci vua. Hong huh ning ei. Hong hi zosak ning ei. Hong it zosak ning ei. Hong pia zosak ning ei. Mi hong hehpih zosak ning ei. Tua pen nidang a i suang lungtang pan a bang kikhel, sa lungtang a kikhel. Maw, nidang a mi peuhmah thupi i sim loh pen mi khempeuh thupi ei, hong cisak ding e. Na ci uh hia? Aw, kei zah a mi a pil om kei, ci thapai kei. Kei zah a hai om kei hi ta tu-in a. Pil i kisah laiteng a hai hi zaw. Maw, hai i kisah pianpian teh a pil hi pan. Lai Siangtho sang zong kah leng, i kah ma, na khempeuh ka theihsa ci kei. I kah khit teh ka hai lam thei ing ci san. I theih loh lam kithei pan maw. Tua hi ciang a, a pilte na kiniamkhiat semsem. A haite na kah ci kah koi a theih teng mah kisapih kei in tua dan in maw. Tua hi na, te amaute ka thukham ka koih ding ci, i sungah koih ding. Thukham teng ka paihkhiatsak ding ci lo, hong koih ding in a, nu le pa na zahtak un a cihte zong Topa na hong theisak ding e. Zahtakna lungsim hong neisak ding. Maw, thukham sungah na lawm, na vengte na it un hi zong, ci khawng. Mi neihsa khawng na deihgawh kei un ci khawng zong pha ven maw. En ta na mawtaw thak lian mahmah khat a lei veva khat bang mu ni. Zial lo, a bil uh tamtakin ci ka eng kei ta ve ci lo ding in a, bang hong koihsak ding ci a. Aw, ni khat ni ciang kei zong lei ning ei, cihna lungsim. Wei ong me, cihna lungsim. Maw, Kawlte bang Pasian thu um lo ka cih leh, a lungsim a hoih mahmah, tam mahmah in a. Aw, mi mawtaw khawng mu leh, wei ong me, ci ziau in lungkim ta ciah lel leh. Heh se lo. Ba, bel paisa ya le kong ci se se lo. Koi pan a sum ngai tam maw. Ba, bang teng zuai tam kong ci se lo in a. Bang hia, wei ong me. Nga ru le wei ong me. Ci ziau in a lung lungkim tak a ciah ziau e. Tua ei tua pen mihing lungtang kici ahi ve. Ei ahi le leng sen lai zang aw. A bang paulap pek mah li hi se bang a bil bang tawh pekpek mah li ci pah zaizai. Ei piak khat zong i saih kei lo pi maw. Tua in ah tuni in ah hehpih, a hehpih thei lungsim, a lungdamte tawh a lungdam khawm thei lungsim kong guan ding ci ahi ve. Amen. Hei tua lungdam theihna lungsimte maw? Kong guan ding hi ci. Tuna koi ciang dong tung ta e, 33 dong hia? 33, 34na. Hite, hi lo, that mean a cih man sim lai ni. This mean God words won't just be written on the stone tablet or taught from the outside. Instead, people will want to follow him because his truth becomes part of who they are. Ci maw? Pasian i thuman thutak pen tel ngiat ding in ah, zuinopna lungsim nei ding in ah, ahi bangbang a Topa mai-ah zuinopna lungsim nei ding maw? Inner change, a lung a sung pan a kikhel ding, desire to do what is right. A mante zuihnopna lungsim nei ding, a heart align with God's character. Pasian zia bang tawh a kibang ia, mawtaw zong a pei a kita khat lo teh alignment change ci veng a maw. I kha lam pen Pasian tawh hong alignment hong change sak ding. Amen. Mawtaw nangawn zong a pei kilo la alignment change ci a, paipih luatluat ve hang. Tuna Topa na Pasian tawh i pei ze a kikim thei nading a, Pasian nung i zuih thei nading a hong heisak ding maw. God character ci ciang a Pasian deihdan a eite hong hei ding hi ci maw. 34na, Zolai a sim leuleu ni ei. Koi le khat nih thum. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah Topa thei in ci-in kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, amaute in a neu pen panin a lian pen dongin a vekpi uh in kei a hong thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau khialhnate ka maisak ding a, amaute mawhnate zong phawk in ka nei nawn kei ding hi, a ci hi, ci ahi ve. Amen. Tua hi ciang a i tate khawng pen hilh lala kul nawn lo ding. Topa na a sungah Pasian tawh zuihnopna lungsim hong guatsak ding ci ahi ve. Ei nute a pate a ding pen vanzang e. Na ci uh hia? Hong lak la, tho baih ve, pai baih ve, ci a ot ot kul nawn lo. Amau hong phong zaw lai ding. Maw, thuman thutak hong thei ding. Khat vei nupi khat buaina khat nei tua la, kei a tapa kiangah dong hi. A nu buaina na thei na ka cih leh, thei mai. Ka gengen hang ka nu thu mang vet lo hong ci hi. Tuni tate na nute thu mang lo hong ci ta. Bang cih nawn ding. Hih haksatna a tuah ding ka theih gige, ka gengen hi. A hiang ka nun thu mang lo hong ci giap e. Tua pen maw, naupang hi lai. Tua hi na tuni ei nute pate kiphasak in ah, tate thugen ko awlmawh lo a om lo ding in ah, aw bawi, tua dan hi zaw maw, no a thei zaw mah ding na ve aw, tu hun ciang ci ziau ding in ah, bang ci ding, mang ziau ding e. Tua hi kei leh buaina lianpi panin eite hong hon ding hi ziau. I tate nangawn ei a ding a Pasian in a lamlah ding a, ei lamlah ding a a zatte hi ta. Amen. Tong cih taktak ahi ve tua pen maw. Ken a thei lo ding kong sa hi ven, ci thei lua e ci, ka nun thu mang vet lo, ci liau. Biakinn zong kikhawm nuam lo ci lai. A dang gen la hoih nawn kin cin maw. Tuni in ah i tate tungah Pasian in na sem ta. Tu laitak bang ei pawlpi sung bangah naupangte khanglo mahmah hi ei. Maw, i khangdongte khanglo lua. Ai ciangah nu le pate hong en giaugiau ding, i thugen dan, i teci pan dan khong hong ngaihngaih ciang hi hong sa het lo ding dan ahi. Pawlkhatte bang ci nawn kei ni. I tate hong gen ngam lo bek hi in maw, hi hong sa lo pawlkhat om ta. Tua hi ciangin tate thugen zong awlmawh lo om kei aw, Kha Siangtho in a mo lamlah gige hi cih pen i theih ding maw. Tu a nihna man ta maw, 34 sim ta hi a. Tua a point thumna hi ta ei. Tuni a zo ding hi ta. Hebru a lian 8, a neu 6 pan 13na maw, khat, nih, thum. Tua ahih manin Pasian le mite kikalah Jesu in a bawl thuciamna pen na a hoihzaw piak nading thuciamna ahih mah bangin Jesu tungah a kipia siampi nasepna pen siampi dang khempeuhte sep sangin a lianzaw ahi hi ci. Tua leh siampi dangte a cihte pen maw, nidang lai-in siampi lian kiteel in ah maw, siampi liante in ah mite mawhnate a mawhsut nadingah amau a hun a hun ah kikhel, me bang sawh ci liang ai ve maw. Zechariah bang me pauh ahih ciangah tua ni-a mi a dingah mawhmaisak nadingah ganhing biakpiaknate, sitheh biakpiaknate bawlsak e maw. Tua na siampite pen, gentehna bang ei bang siapa bang siampi lian ci ni, ei bang pawlpi mi bang 2000 bang kipha e, mawhsut ding ci leh ama a ding tut hun mahmah om nawn lo ding. Tua hi ciang siampi liante a ding tutphah kibawlsak lo, busy lua. Tua in ah, ahi hangin ah ci maw, siampi lian dang khempeuhte sep sangin a lianzaw ci maw. Khatvei bekbek Topa Jesu in ah a kipiakkhiatna pen siampi lian khempeuh a sep sangah lianzaw ci. Khutbetna pia ni ei. Amen. Nidang ahih leh gan khat i gawh ciangah kum khat ai beh maw. A mai hi lo, a kikhuh. Carpet nuai nin kikhuh dan hi. Tua pen a khuh ei le ei khuh thei lo ciang siapan hong khuhsah ding hi zia. A yang kum khat kidawh leuleu ding. Kum sima vawhno ano piak det kul e. Maw. A yang Topa Jesu in ah khatvei a sepna pen bangci, siampi lian pen a sepna pen lianzaw maw. Tua ciang sagihna, thuciamna a masa kimang thei hi leh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi ci ve. Khatvei sim lai ni. Thuciamna a masa kimang thei hi leh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi ci ngeu bek e. Giatna, tua ahih manin Pasian in ama mite mawhsahna thu a genna ahi hi. Topa in hih bangin ci hi, Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thah ka bawl ding hun hong tung ding hi. Maw, tua hong tung ding hi a cih pen tun hi leuleu, tu hun hi ta maw. Tua ciang a tung a sim ne, kuana maw, Egypt gam panin a paikhiatpih dingin, dena pen a khohkik ai ve Jeremiah maw. Egypt gam panin a paikhiatpih dingin a pu a pate uh ka khut tawh ka kaih lai-a amaute tawh ka bawl thuciamna bang hi lo ding hi. Amaute tawh ka bawl thuciamna zui lo uh ahih manin kei zong amaute ka don kei hi, ci zen ai ve maw. Nidang ai leh a paikhiat ding nangawn ut lo a khut tawh ka kaihkhiat ci ai ve. Amen. Eite zong khut pana pai ding a ut lo i khut i kaihkhiat zong a om hi a. Pawlkhatte bang pai tak peuh in ci. Aw, kei bang ka sanggamte kikai zo lo maw. Beli pan ciah kik zen ai ve. Aw, US pai ding cia ciah kik, hong tun ding dia ciah zen ai ve. Tun kisik, a kisik hang kingah nawn lo. Khatvei visa deny khin ni ciang kingah nawn. Tua mah banga nidang lai zong Israel, Egypt pan a paikhiat ci cia pawlkhat ut loin a khut tawh ka kaihkhiat ci. Maw, okay. Bang, 10na, Ahi zongin tu-in Israel mite tawh ka bawl ding thuciamna hih bang ahi hi. Amaute sungah ka thukham ka guan ding a, amaute lungtang tungah gelhin amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mi ahi ding uh hi. Amen. Amen. Maw, ina a nuai-ah amaute a cih, a nuai-ah khat, oh, koi ciang dong tung ta hi leh. Nambat 11-na maw. A neu pen pan a lian pen dongin mi khempeuh in hong thei ding uh ahih manin Topa thei in ci-in u le nau le mipihte kiangah kuamah in a hilh ding kisam nawn lo ding hi. A mawhna a khialhna uh ah amaute ka hehpih ding a, tua bangin phawk in ka nei nawn kei ding hi, na ci hi. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta ahi hi, ci zen nai ve. Maw, Pasian in nidang a, tua ci uh, tua ci uh, na cih uh leh, na cih kei uh leh, na cih uh leh, thupha ngah ding, na cih kei uh leh, cihte pen a maimang hi ta ci maw. Tuate 14-na om lai hia? Om nawn lo maw? Tuate Roma. Kei, tua sim leuleu ni. Amau pumpi deihna bangin a nungta, amau pumpi deihna in a lungsim uh a uh hi. Kha Siangtho deihna bangin a nungtate, Kha Siangtho in amau lim lungsim uh a uh hi. I ngaihsutna, i pumpi deihna uhsah lehang sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uhsah lehang nuntakna le nopsakna tawh a kizom hi. Tua ciangin nambat 5-na ah Mangpau in zong sim lai ni. Those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires, but those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Ci maw? Tua le a tawpna a nuai-ah, the flesh a cih kan sim ni. The flesh pull a person towards selfishness, sin, and separation from God. The Spirit leads toward obedience, transformation, and God-centered life. Ci ve. Tuni-in ah, hih tengah, Roma sungah a tawpna maw, tua a tawpna hi ta maw. Amau pumpi deihna a zuite, amau pumpi deihna bangin a nungtate pen a pumpi deihna lungsim in a uh hi ci ve. Lungsim hong uh a, Kha Siangtho deihna bang nungta pen Kha Siangtho in ah hong uh hi ci maw. Tua hi ciangah hih tengah, i ngaihsutna, i pumpi deihna uhsah lehang bang piang ding, sihna maw, sihna tawh kizom a, i ngaihsutnate Kha Siangtho uhsah lehang nuntakna le nopsakna tawh kizom ci. Topa Pasian in ah i lungtang sungah sa lungtang hong guan ding a, maw, kha thak hong guan ding a, zuihnopna lungsim hong guan ning ci a kamciamnate mang in ah, Kha Siangtho in ah pai aw a cihte pai ding, ciah aw a cihte ciah ding, sem aw a cihte sem ding in ah. A zenzen in ah, tu-in ah kum thak ciang bang, ni thum bang thu kingen ding hi e ci. Kha Siangtho in ah pai aw maw nang zong hong ci ding. Zenzen lai zang thu ngetnget bang kisam, na semsem peuh leng hi lel lo maw. Na i sep leh a kine ding hi bek. Na i sep kei leh kuan hong vah ding a ci. Sem, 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 sem in ah, a tawpna a sum teng min khem in bei ci. Tua hi ciangah Topa nambat khat a koih ding hi. Amen. Beina tawh kituak maw. Ahi hangah, aw, hi mah ei, ni thum bel Topa ki-ap mah ning ei ci a pai leteh, Topa in ah a khut tawh hong hum ding a, i neihsa, i lamsa a kipan i lungsim, i innkuan bup pen Pasian in bitna sungah hong kem ding e. Amen. Khemna zong thuaksak lo ding. Ei zong mi khem a vak lo ding. Hi ziau lo. Amen. Koi ut zaw? Hai. Pasian biakinn a pai leteh hihte khempeuh panin ah ei hong kem ding hi ve aw. Halleluiah. Tua hi ciangin, tua na, a tung, a cil a pat a, i hih nambat khatna, suang lungtang a cihte tawh tawmkhat khum ni na, tua thungetna nei ni maw. Pasian, a masa penpen a, i sim pen, khatna, khatvei, note sungah a cih pen sim lai ni maw, khat, nih, thum. Note sungah lungtang thak le kha thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsak in, mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima kha kong guan ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. Tua pen Topa kamciam ahi ve. Oi cia, tuni-in ah kum lui a tawpna ni hi ta. Maw, Nipi ni hi ta ahih ciangin suang lungtang khempeuh pua nawn lo dingin ah Topa hong piak thak mihing lungtang nei ta ding. Mi zong hehpih ding. Mi zong a kapte a ding zong hehpihna nei ding. Mi zong hehpihna lungsim Topa in hong guan ding. Ei hanciam thu hi lo maw? Ina, dena kong gensa hi na, gen kikkik leng i hun bei ta hi ciangin ah tuni-in ah hihte khempeuh i theihsa ahih manin tuni-in ah i suang lungtang khempeuh tuni-in ah kum 2025 tawh bye bye ci ta ding. Amen. Mi tung zong khasia se lo ding. Oh, tuate tungah khasia lua ci lo ding. Kuamah eima khensatna tawh na khempeuh a kikhalsuan ding maw? Kuamah ei hong buluh lo, dawbia hong taih lo hi ciangin ah mi tungah zong khasia lo ding, na zong sa sese lo ding. Oh, i neu ai-ah khualam ah puanza hong leitawite hong pia nai lo zong cici kul lo. Puanza lawmlawm tuni-in ah puanza lei zo lo, zo lo, liang om lo. Na, kei bang appointment khong ka pai ciang khualam thu khong gengen ko ciangin ka lo let hong kisut a cih tawh bang tawh lo let sang a thupi zaw antang a ip a ip a lo khawh kul lo a Topa'n hong nesak hi lo maw? Tuate khempeuh paikhia ding. Amen. A thaksa lungtang, mihing lungtang, a thak lungtang tawh kum thak lut ding hang cih hong gen nawn. Vekin dingto ni a leh na zak tantan Topa tungah